Amen. May the grace of God, the Father of our Lord Jesus Christ, be upon all of you. Amen. I thank God again for the opportunity, as always, as the apostles say, we give thanks to God always. Amen. Umusa nokuthula mabukube kini bazalwane nami. Ngibonga uNkulunkulu ke ngethuba futhi ngoba bayasho nabapostoli bathi simbonge njalo njalo uNkulunkulu ngenkosi yethu Jesu Kristu. Amen bazalwane. Our title today is the death of Pelatiah and Ananias and his wife, and the finances in the Church of Christ, especially how did the apostles funded the Jesus Christ ministries as they were Jesus Christ sent them to preach all over the world. How did they fund the ministry? Amen. We will go back to Second Kings chapter 22. As this was the norm or what was done, it's not a new thing, it was done in the Old Testament. So I've just picked up one scriptures. There's are many. I speak this one specifically, Second Kings chapter 22, verse 3 to 6, so that when we go on, then we can understand that this was done, not a new thing. Second Kings chapter 22 from verse 3 to 6. This is King Josias. Second Kings chapter 22 verse 3 to 6, it reads as follows. In the 18th year of his reign, King Josiah sent the court secretary Shaphan, the son of Azaliah and the grandson of Meshullam, to the temple with the order. In other words, he ordered them. Verse 4, go to the high priest Hilkiah and get a report on the amount of money that the priest on duty at the entrance to the temple have collected from the people. Amen. Verse 5. Tell him to give the money to the men who are in charge of the repairs in the temple. They are to pay. Verse 6. They are to pay the carpenters, the builders, and the masons, and buy the timber and the stones used in the repairs. Verse 7. The men in charge of the work are thoroughly honest, so there is no need to require them to account for the funds. We need today thoroughly honest people whom we will not worry if they handle our funds, whom there will be no need for them to account for the funds because they are thoroughly honest. Now, this is the temple that was built by King Solomon, which David wanted to build, but God refused him to build. He said his son will build it. He built it. So there are costs related to running a church or a temple, or where brothers and sisters gather for worship. It is not what I can say. You cannot avoid it. There are things that need to be paid for, but we need honest people to handle our money. Now, if the pastor, your bishop, your so-called shepherd owns a church, He must be honest. He must present to the people what should be paid. Like here, you must read it at home, read it by your own. It says they are to pay the carpenters, the builders, and the masons, and the timber and the stones used in the repairs. And in other words, another thing is these false teachers, these thieves, they concord so many tithings, offerings. But here it shows that there is only one way to collect people from money. It's only one way people have to offer, not many other offerings. Amen. Right, let's go to Matthew. I'll explain other things. Matthew chapter 10. Now, the real temple, which is Jesus Christ. And people don't know, but Jesus Christ is the real temple. There's no need now to pay for the repairs of what. Now, Jesus is saying when he sends his disciple, he says, verse 8, Matthew chapter 10, verse, heal the sick, bring the dead back to life, heal those who suffer from dreaded skin diseases, and drive out demons. You have received without paying, so give without being paid. Today, pastors are charging or coercing people to pay them if someone gives testimony that he or she was healed in their church. They were healed, by the way, by God, but now they praise because people don't know who to praise. They praise people, then they are coercing others to pay so that they can look good. Now, the Bible says you have been given freely, so give freely. You have received without paying, so give without paying. Verse 10, I just want to skip quick. Verse 10, do not carry a beggar's bag for the journey. In other words, if you go and preach, you are carrying a beggar's bag, you are preaching the word of God. It's embarrassing. Jesus is saying, he's sending his own disciple. This is Matthew chapter 10, verse 10. He said, do not carry a beggar's bag. So anyone who does against what the Lord Jesus teaches us is not of his own. It's not of Jesus. We should always stick to what the scripture says. These are the words of Jesus Christ himself. Matthew chapter 10, verse 10. Do not carry a beggar's bag for preaching. You see your pastors and your bishops on TV, they are preaching. At the bottom of the screen, they are giving you bank accounts while they preach for you to pay. It is wrong. It is not godly. It is not. It is antichrist. Amen. Let's go to the real title where it started, because I said our title today is the death of Pelatiah and Ananias and his wife, how the apostles funded the ministry. Amen. And now let's go. I was just giving the heads up with the scriptures that I started, which is 2 Kings chapter 22 verse 3 to 6 and Matthew 10 verse 8, Matthew 10 verse 8 to 10. And now let's go to Leviticus chapter 19. Leviticus chapter 19. We will start from verse 35 and then I'll start from the bottom to the top. It reads as follows. Leviticus chapter 19 verse 35. Do not cheat anyone by using false measures of length, weight, or quantity. Do not cheat anyone by using false measures of length, weight, or quantity. Verse 36. Use Honest scales, honest weights, honest measures. I am the Lord your God. When we collect money, like just I've read you, 2 Kings chapter 22, verse 3 to 6. They say those people who were given money to pay for whatever was needed for the repair of the temple, it was not possible. It was, they see it was fair for them not to account for the money they used because they were honest people. Now here it says, do not cheat anyone by using false measures of length, weight, or quantity. Use honest scales, honest weights, and honest measures. I'm the Lord your God. Now, if I say I call for a worship, I want it to be funded. I call it, let's go worship God in Christ. I don't give people the exact amount, how much they want. I don't give people the amount that we've got when we collected the money for that worship. That's being dishonest. People should be aware and be afraid. Let's go. The very same scripture, Leviticus 19, I've wrote you 35 and 36. Let's go to verse 11, the same book. Like I said, I will start from the bottom and read 3 verses from the top. Verse 11, Leviticus 19, verse 11. Do not steal or cheat or lie. Do not make a promise in my name if you do not intend to keep it. That brings disgrace on my name. I am the Lord your God. Don't promise people that this is the worship of God while you know that you are making money. You are taking advantage of people because they love God, they love Christ. You say, no, let's go worship God while you collect money. The Bible is warning, do not, God is warning himself, not Moses. He said, do not steal or cheat or lie. Do not make, verse 12, do not make a promise in my name if you do not intend to keep it. That bring disgrace on my name. I am the Lord your God. Verse 13, do not take advantage of anyone or rob him. Don't take advantage of people who love God and use them to get rich. You will pay. Let me read it again from verse 11. Do not steal or cheat or lie. 12. Do not make a promise in my name if you do not intend to keep it. That brings disgrace on my name. I am the Lord your God. Verse 13. Do not take advantage of anyone or rob him. Amen. Now, let's go to Ezekiel. Ezekiel chapter 11, verse 1. Ezekiel chapter 11, verse 1. Verse 1. Ezekiel says, God's Spirit lifted me up and took me to the east gate of the temple. There near the gate I saw 25 men, including Jazaniah, son of Azur, and Pelatiah, son of Benaiah, two leaders of the nation. 25 men. Among them there was this Jazaniah, son of Azur, and Pelatiah, son of Benaiah, two leaders of the nation. Verse 2. God said to me, mortal man, these men make evil plans and give bad advice in the city. They were liars. God said to Ezekiel, mortal man, these men make evil plans and give bad advice in this city. They were lying, they were cheating people, they were conning people. They have captured the city. They put their own men on strategic position. They thought God don't see them, what they are doing, what they are up to. They knew the city very well. They called it their own city. They lied to people. They were the leaders of the people, but they lied to people. Verse 4. God said to Ezekiel, "Now then, denounce them, mortal men. Prophesy to them," because they thought they owned the city. They lied to people like all cheaters, thieves. Verse 4, God said, "Now then, denounce them, mortal men." Verse 13. This is Ezekiel. "While I was prophesying, Pelatiah dropped dead." How does this happen? When people have captured a city or a state, they put themselves in strategic position, thinking that God does not see them. They are the only one who are going to talk. They are the only one people will listen to. But when Ezekiel, the true prophet of God, prophesied, verse 13, "While I was prophesying, Pelatiah dropped dead." This is what happens in churches today. They lock people in their church like birds in the cages. They tell people what they think people should listen to. They don't welcome other people, other God sends prophets, pastors. They themselves speak. When God sends someone else, that someone else prophesy the truth, they die inside. Many of them tried to stop the apostles. From Peter in Acts chapter 3, you can read the whole book of Acts. But God made way for, Jesus Christ made way for his ministries to be preached. Many died inside. Many are dying today because I'm going to prophesy like God wants me to prophesy. I'm not going to write notes and speak rubbish like those other pastors. They are afraid of the Bible. They are afraid of the words of God. They rather write notes. When they hear the truth, they die. Let them die, those dogs. That's what God is saying. Let's go to the next book, Acts chapter 4. Pelatiah, when he heard Hezekiah prophesy, he dropped dead. He died. Acts chapter 4, verse 32. Now, people are liars. Pastors are liars. Bishops are liars. All those who put themselves in position, especially in Christianity, are liars. They ask people for money. God did not send people them to ask people money from people from their church folks. How did the apostle funded the ministry? Acts chapter 4, verse 32. The group of believers, one in mind and heart. None of them said that any of their belongings were their own, but they all shared with one another everything they had. Everything they had, their own property. Verse 33. With great power, the apostle gave witness to the resurrection of the Lord Jesus Christ, and God poured rich blessing on them all. 34. There was no one in the group who was in need. Those who owned fields or houses would sell them, Bring the money received from the sale. In this modern day, you can say they will sell land and put the money in a bank and bring the statement. But those times were different. They brought the money and put from the sale and handed over to the apostle, and the money was distributed to each one according to his need. The same apostles sell their own properties to fund the ministries. Today, some people will tell you we must build church. Why do we build churches? While the apostle, the Bible says we have been built on the foundation of the apostles. Why do we build churches? 35 And handed it over to the apostles, and the money was distributed to each one according to his need. 36 And so it was that Joseph, a Levite born in Cyprus, whom the apostle called Barnabas, which means one who encourages. 37 Sold a field he owned, brought the money and handed it over to the apostles. Remember, Leviticus chapter 19, verse 35 and 36 says, use proper measures. The apostle knew the time, the value of the properties. You would not lie to them. You would never lie to them. Now it says Joseph sold a field he owned, brought the money and handed it over to the apostles. Chapter 35. Ananias and Sapphira. Chapter 5 verse 1. But there was a man named Ananias who with his wife Sapphira sold some property that belonged to them. It belonged to them. But Ananias was among the group of believers. Verse 2. But with his wife's agreement, he kept part of the money for himself and handed the rest over to the apostles. Verse 3. Peter said to him, "Ananias, why did you let Satan take control of you and make you lie to the Holy Spirit?" That's dangerous, brothers and sisters. Those who think are clever, they lie to the Holy Spirit. Now, yes, Peter is saying, "Why did you let Satan take control of you and make you lie to the Holy Spirit by keeping part of the money you receive for the property?" Some people collect money for certain things in the church and they keep part of the money. Why? Why did you let Satan take control of you and make you lie to the Holy Spirit by keeping part of the money and you received for the property? Verse 4. Before you sold the property, it belonged to you. And after you sold it, the money was yours. Why then did you decide to do such a thing? You have not lied to human beings. You have lied to God. First, you lie to the Holy Spirit. Second, you lie to God. You think you are lying to people. You think people are stupid. But you're not lying to people. You're lying to God. You thief. Verse 5. As soon as Ananias heard this, he fell down dead. As soon as he heard this, Ananias fell down dead, just like Pelletier, for lying to God, for lying to the Holy Spirit, for keeping part of his money. The worst thing, it was his own property that he sold. What he should have done, if he didn't want to give that money, he shouldn't have given it at all. But he decided to lie. When he heard the words Peter said, as soon as Ananias heard this, he fell down dead, and all who heard about it were terrified. Those thieves who think we are stupid, bringing a cooked financial statement, they should be terrified. Those liars should be terrified. Those thieves, those dogs should be terrified. Verse 6. The young man came in, wrapped up his body, carried him out, and buried him. 7. About 3 hours later, His wife, not knowing what had happened, came in. Verse 8, Peter asked her, "Tell me, was this the full amount you and your husband received for your property?" "Yes," she answered, "the full amount." Verse 9. So Peter said to her, "Why did you and your husband decide to put the Holy Spirit to the test?" Why did you decide to put the Holy Spirit to the test? Jesus in Matthew chapter 4 says, "You shall not tempt God." Why? Why did you and your husband decide to put the Lord's Spirit to the test? The men who buried your husband are now at the door, and they will carry you out too. Verse 10. At once she fell down at his feet and died. For lying. God said, "Do not lie, do not cheat." At once he fell down at his feet and died. The young man came in and saw that she was dead. So they carried her out and buried her beside her husband. Verse 11. The whole church and all other who heard of this were terrified. This is a warning to all who handle church money. Even your pastor himself, if he is lying through his teeth, he will die the death of Pelatia, Ananiah, and his wife. Because he's not lying to people. He is lying to God. He is lying to the Holy Spirit. He is testing God. He will be the example. That is what I'm praying for. It's about time God acts. God will not act if no one preaches. I thank God in the name of Jesus Christ that He has given me this opportunity to preach. The last book is 1 Corinthians chapter 6, I think verse 10. No one shall enter the kingdom of God who steals, who are greedy, who slander others, or who are thieves. None of these will possess God's kingdom. No people who steal, no people who are greedy, no people who slander others, because those who want money slander others. No thieves. None of these will possess God's kingdom. 1 Corinthians chapter 6, verse 10. I thank God in the name of Jesus Christ. Amen. Bazalwane, ngiyanibingelela egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Ngithi umusa nokuthula mawube kini nami nani nonke. Ngibonga uNkulunkulu ngethuba, ngibonga uNkulunkulu nangani bazalwane. Indaba yethu esikhuluma ngayo ila bazalwane, ukufa kukaPheletiya, u-Ananiya nomkakhe, nezezimali ebandleni lenkosi, ngoba laba bafe ngokungaphathi kahle imali ebandleni lenkosi, balinga umoya oyingcwele. Nalaba abathi abahlakaniphile bazonika ama-financial reports aphekiwe, bacabanga ukuthi niyilima. Abaqamba amanga kini, baqamba amanga kuNkulunkulu. Abalingi nina, balinga umoya oyingcwele wenkosi. Amen bazalwane. iBhayibheli lithi ukuqala kokuhlakanipha kungamesaba uJehova. Ke niyithembe inkosi, nibabukele abantu abazenza abahlakaniphile. Lapha kuFilipi chapter 2 uthi uPaul, nishaye sengathi abanye bahlakaniphile kunani. Bazalwane, inkolo yethu ilotshiwe, inomnikazi. Yekela abantu bakhulume ngendlela abathanda ngayo. Eyethu inkolo ilotshiwe. Yekela umuntu azenze ngathi uhlakaniphile. Uzobona nawe ubufakazi ukhona eze namanga nobuqili. Thula umbukele. Indaba yokuphatha kwey'mali-ke bazalwane, indaba endala. Ngiqaphune nje lapha kuncwadi yaMakhosi esibili isahluko 22 ivesi 3 to 6, uthi inkosi uJosiya iyayala ukuthi kuye endlini kaNkulunkulu eyakhiwa uSolomoni, umpristi nababaphethe indlu iy'mali, ithi kukhishwe imali ibalwe. Ithi ingabalwa bese-ke ikhokhele ukulungisa indlu yakaNkulunkulu. Njengoba ngishilo previously ukuthi imali zona ziyakhishwa bazalwane, ukuze nje indlu le enikhonza kuyo inakekeleke, kodwa ngobuqotho. Amen bazalwane. Now uyayala-ke uJosiya, and then lithi lapha kuvesi 7-ke labo-ke azange kudingeke ukuthi balande ngemali ukuthi bayisebenzise kanjani, ngoba bebethembekile, bebeqotho. Amagama abantu abathembekile siyabafuna namhlanje, akudingi balo bathi hayi sathenga i-apula, sathenga lo. Cha bazalwane, siyabazi ukuthi iy'mali zaNkulunkulu bayiphatha kahle, kodwa manje namaqili angenile, angene kakhulu bazalwane. Kukhona engizokuchaza egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. And then-ke masisuka lapho kulamakhosi, angikangeni kahle encwadini, ngisa-highlight-a nje. Lapha-ke ku-Matthew chapter 10 kuvesi nje 10, ngoba ngifuna ukuba short, ngibe kahle within i-time frame. Inkosi uJesu, ithempeli lamampela-ke naselifikile, uma ethuma abafundisi bakhe lapha ku-Matthew 10:10, uthi uJesu bangaphathi isikhwama sokuqela imali. Akusalungiswa phela indlu manje, iministry yenkosi uJesu, kuhanjiswa kwevangeli kwenkosi uJesu. UJesu uzokufanda, angeke uJesu akufande uma ungayitholi imali yokuya lapho. Wazi ukuthi uJesu akafuni uye, hhayi uzofuna imali yabantu ngenkani. Wazi ukuthi uJesu akafuni uye, kodwa uma uJesu afuna ukuthi uye, uthi isisebenzi sifanele inkokhelo yaso, isisebenzi sifanele ukudla kwaso. Uthi uJesu-ke bangaphathi isikhwama sokuqela imali. Bazalwane, kuhle futhi ukuthi uma unamabhayibheli lapha, noma elesiNgisi, nelesiXhosa, nelesiSwati endlini, ufunde nje u-compare ivesi eli-one, uzoyithola lento engikutshela yona iyiqiniso. NgingumKrestu mina, ngishumayela izwi likaNkulunkulu, angikhulumi into zabantu. Incwadi-ke yethu yanamhlanje-ke sizoyiqala la kuLeviticus 19, Levi 19, sizoqala ku-35. Kukhona into engifuna ukuyiveza lapha. Verse 35, Leviticus 19 verse 35: Aniyikwenza okungalungi ekwahluleleni, ekulinganiseni ubude noma isisindo noma ubuningi. I-amount, ithi inkosi uJesu uhlala phansi ubale ukuthi lento yenze kubiza malini. Awuveli uthi abazalwane banikele ebumnyameni ukuze uzotshontsha le mali, uziphe imali ungayiphiwanga. Kufanele kwenze i-due diligence, uyi-check-e le nkonzo oyifunayo ukuthi ifuna malini, bese kuphuma-ke iy'memezelo ukuthi no, hhayi sifuna imali enga, hhayi kuthiwe khiphani, nabangayi mabakhiphe. Ubuqili lobo, uzokubulala uNkulunkulu. Uma angakubulala ubulala abantwana bakho, uma angabulala abantwana bakho ubulala izizukulu zakho, ngiyakutshela. Uthi-ke la umpostoli anikwenzi ukungalungi ekwahluleleni, ekulinganiseni ubude noma isindo noma ubuningi. Umprofethi, hhayi umpostoli bazalwane, ku-Leviticus 19 36 uthi niyakuba nezilinganiso ezilungileyo nezisindo ezilungileyo ne-efa elungileyo nehini elilunge nguNkulunkulu. NginguJehova uNkulunkulu wenu owanikhipha ekuhluphekeni. IGibhithe ukuhlupheka, njengoba sesingamakholwa siphuma eGibhithe nathi ekuhluphekeni. Amen bazalwane. Nale ncwadi-ke iya-apply-a kulaba bama-scrapyard abayehlisa iy'sindo. UNkulunkulu ugade yonke into, ukuthi nabo akufanele bakwenze lokhu ukuthi bayehlise iy'sindo. Amen bazalwane. Bese-ke siyoyifunda phezulu yona le ncwadi uLeviticus 19, bese siza nayo from kuvesi 11. Ithi-ke lapha kuvesi 11: ningebi. Ningakhohlisani, ningaqambelani amanga. Ungebi imali yabazalwane, uziphe imali ongayiphanga, uthi nayi ekusalayo eyethu. Ubuqili lobo, uzofa mzalwane. Ningakhohlisani, ungakhohlisi abazalwane, ukhohlisa abazalwane uthi wena inkonzo yakaNkulunkulu kanti wena ufuna ukwenza imali. Ningaqambelani amanga, ungaqambeli abazalwane amanga. Verse 12. Ningafungeli igama lami amanga, uze uhlambalaze igama likaNkulunkulu, nginguJehova. Hey bazalwane bamhlambalaza uNkulunkulu ngaphandle. Badla abantu ngegama likaNkulunkulu. Badla abantu ngegama lenkosi uJesu. Ngibonga uNkulunkulu ngoba ungiphe ithuba, ngivulela le thuba lokuba ngibaxwayise abazalwane. Lo Nkulunkulu uzosebenza azibonakalise ebantwini ukuthi unguNkulunkulu osebenzayo. Lizwakale liphumele ngaphandle. Uthi ningafungeli igama lamamanga, uzohlambalaza igama likaNkulunkulu ngokuthi ungathi uqoqela imali inkonzo kaNkulunkulu, imvuselelo, inkonzo yabasha, inkonzo yokugibela intaba, inkonzo yemihlolo, kanti inhloso yakho ukwenza imali. Izosho incwadi. Verse 13. Ungamcindezeli umakhelwane wakho, ungamphangi. Inkokhelo yomqashi wakhe ayikuhlala kuwe ubusuku bonke kuze kuse. Ungamcindezeli umzalwane wakho. Ungamphangi umzalwane wakho. Inkokhelo yomqashi wakho, uyabona uma uqasha umuntu umzalwane ukuthi akusikele utshani noma akuwashele imoto, bese wena uyolala naleyo mali, mhlawumbe beyafuna ukudlisa. Uthi uNkulunkulu ungakwenzi lokho, umnike imali yakhe. Uma umzalwane enikwe u-R100 kuthiwa hamba uyisebenzise uthenge okuthize, akwenze kwanele kusale noma i-R15, akayibuyisele ebandleni, ayisiyo yakhe. Yosela ndini, ayisiyakho le mali, ungaziphi imali ongayiphiwanga. Ngegama lenkosi uJesu, ngifunde futhi. Ningebi, ningakhohlisani, ningaqabelani amanga, ningafungeli igama lami amanga, uzohlambalaza igama likaNkulunkulu, nginguJehova. Verse 13, ungamcindezeli umakhelwane wakho, ungamcindezeli umzalwane wakho, ungamphangi umzalwane wakho, inkokhelo yomqashwa wakho ayikuhlala kuwe ubusuku bonke kuze kuse. Amen bazalwane. Asiyeni-ke kuHezekiyeli. Inkonzo yamazwi kaNkulunkulu, akusiyo inkonzo yeyipishi le. Ezekiel 11, sizofunda kuvesi 1, abeluleki ababi isihloko la. Uthi uHezekiya kuvesi 1, umoya wangiphakamisa wangiyisa esangweni lendlu kaJehova lasempumalanga, elibhekene nempumalanga. Bheka, ngasesivalweni sesango kwakukhona amadoda angama-25. Ngabona phakathi kwawo uJahazaniya indodana ka-Azuri noPhelathiya indodana kaBhenaya, izikhulu zabantu. Verse 2, uNkulunkulu wathi kuHezekiya, ndodana yomuntu, yilawa amadoda aceba okubi, baqamba imanga, bakhohlisi. Le ncwadi ivezwa kulo Leviticus chapter 19. Ningebi, ningakhohlisani, ningaqambelani amanga. Ngithi naba laba, wathi kimi, indodana yomuntu, yilawa madoda aceba ukuba anike iziluleko ezimbi kulo muzi, ebethumbe umuzi. Amen bazalwane. Labazalwane-ke they conquer and rule, ba-hijack-a ibandla, nabaqeda babekane ey'ndaweni noma kukuphi, kukhulume bona babodwa, bacabanga ukuthi umoya awubaboni kanti uNkulunkulu ubabonile. Umele ukubawisa kabuhlungu ley'mumu, iy'mumu. Manje kuthe-ke uNkulunkulu kanti-ke uHezekiya usekhona umuntu kaNkulunkulu. Kanti usekhona uNkulunkulu, uthule bazalwane, bakhona abantu bakhe. Bazalwane ebasebenzisa amazwi lapha ko-Efesi 4, babekane bathi bangabavangeli bangani, kanti umoya lo. Uma umzalwane athi ungumvangeli, uma kunezifo eziyi-2, uzazihlukanisa phakathi na? Aniboni ukuthi amanyala lawo? Manje laba-ke, wathi kimi, indodana yomuntu, yilawa madoda aceba okubi, anike iziluleko ezimbi kulo muzi. Thathani ukuthi uJesu bangakholwa kanjani? Badumisana babodwa, bayabekana. Bayabekana, beza nenkonzo ephekiwe, bacabanga ukuthi umoya ubabona. Uyabona umoya kaNkulunkulu, bazalwane. Amen. Verse 4 wathi ngalokho uNkulunkulu wathi ngalokho profeta ngabo, uprofete ndodana yomuntu. uNkulunkulu uyayala ukuthi khuluma lento engizokutshela ukuthi uyikhulume. Amen. Verse 13. Uthi-ke uHezekiya lapha kuvesi 13 kuyo le ncwadi, kwathi lapho ngiprofetha, uPhelethiya indodana kaBhenaya wafa. Bebazitshela musa ukuthi ibandla labo yibo bodwa, idolobha leli liphethwe yibo, ngeke kukhulume omunye umuntu ngaphandle kwabo. Bezwa uPhelethiya profetha. Bezwa uHezekiya, uPheletiya wezwa uHezekiya prophet, wafa. Drop dead, wafa. Bazitshela amanga, but hayi, lebandla siliphethe lele lethu. Kuyokhuluma thina ey'feni, kuyokhuluma sobeka abantu bethu. uNkulunkulu uyathula. UPawulu ku-2 Timothewu chapter 1 uma ngenzi iphutha kuvesi 1 Timothewu chapter 1 verse 7 ithi uNkulunkulu akasiphanga umoya wobugwala kodwa usipha umoya wamandla noweqiniso nokuzikhuza. Sambulo ngiyabona 21 kepha amagwala nabangakholwayo abanengekayo isabelo sabo siyoba sechibini elivutha umlilo. Uma uNkulunkulu athi khuluma, khuluma egameni lenkosi uJesu. Amen bazalwane. Belethiya wezwa uHezekiya profeta wafa. Bayafa nabo ngaphakathi nabathi bayezwa ukuthi nokhona olimela iqiniso mabafe ngaphakathi egameni lenkosi uJesu. Asiyeni kuzenzo izenzo lezi zibaluleke kakhulu bazalwane ngendlela abantu abakhuthuzwa ngabo, ngendlela nabafundi mbumbulu, amalunga mbumbulu, enhleke amakhruku, no-pastors, nobhishobhu. Amakhruku bakhuthuza abantu, bakhuthuza abafelokazi ney'ntandane nezalukwazi nabahluphekayo, nalabantwana abafuna umsebenzi bafuna nabo umnikelo kubo. Bathi benzela uNkulunkulu. Manje la ivangeli lenkosi uJesu balihambisa kanjani na abapostoli? Asifunde lapha kuZenzo, iyachubeka indaba yethu. Yiseseyiyo ukuphatha kwey'mali zebandla lezi. Uba umuntu athi uhlakaniphile, abazalwane fanele bathule bambukele. Akaqambi amanga kubazalwane, akakhohlisi abazalwane, ukhohlisa uNkulunkulu, ukhohlisa umoya oyingcwele. Uzozibonela, uzofa. IZenzo chapter 4 verse 32. Abapostoli bayiqhube kanjani inkonzo, bebenza kanjani? 32 isihloko sithi ukuhlanganyela kwebandla izinto zonke. Izenzo 4 verse 32. Isixuku sabakholwayo sasinhliziyonye nomphefumulo munye. Akwabakho noyedwa owasho ngezimpahla zakhe ukuthi ngezakhe, kodwa bakuhlanganyela konke. 33 Abaphostoli baveza ngamandla amakhulu ubufakazi nokuvuka kweNkosi uJesu. Umusa omkhulu wawuphezu kwabo bonke. Verse 34. Kwakungekho oswelayo phakathi kwabo, ngokuba bonke ababengabanikazi bamazwe noma bezindlu bathengisa ngakho, baletha imali yakho abathengisa ngakho, bayibeka ezinyawo ngasezinyaweni zabapostoli, kwaba yilowo nalowo wabelwa njengokuswela kwakhe. Abazalwane bafanda ivangeli lenkosi, ukuhanjiswa kwevangeli lenkosi. Bathengisa ngezindlu zabo, bathengisa ngamaploti. Namhlanje ngizotshelwa ukuthi kwakhiwa indlu, abazalwane bafanda bona ngezinto zabo, azange bahambe baqele ebantwini. Yingakho ngikufundela uMatthew 10:10. Ujesu azange athi bahambe baqele ebantwini. UJesu azange athi abantu bakhe amasonto, amasinagogo, amathempeli. UJesu azange athi khomba incwadi ethi uJesu wathuma abantu ukuthi bakhe amasonto, angathuma abantu. Babethengisa ngezabo iy'mpahla. Namhlanje abazalwane bathi benza iy'nkonzo bafuna imali ebantwini. Kwakungekho oswelayo, verse 34, kwakungekho oswelayo phakathi kwabo, ngokuba bonke ababengabanikazi bamazwe noma bezindlu. Awu, asinawo umuzi omiwe la, kodwa siyawufuna ozayo. Sakhalela ukwakha indlu. Sis man. 34 Kwakungekho oswelayo phakathi kwabo, ngokuba bonke ababengabanikazi bamazwe noma bezindlu bathengisa ngakho. Baletha imali yalokho abathengise ngakho, bayibeka ngasezinyaweni zabapostoli, kwaba yilowo nalowo wabela njengokuswela kwakhe. Amen bazalwane. ULeviticus ku-35 uthi ungabeki isisindo esikhohlisayo, uNkulunkulu uyasizona. Bebayazi i-value yomhlaba, bebayazi i-value yezindlu abapostoli. Bayibeka ngasezinyaweni. 36 Kwathi uJosefa owathiwa ngabapostoli, wathiwa abapostoli uBarnaba, okungukuthi ngokuhunyushwa indodana yenduduzo, umLevi waseKhupro ngokuzalwa. 37 Enensimu, wathengisa ngayo, waletha imali, wayibeka ngasezinyaweni zabapostoli. Namhlanje abazalwane bayisidina, bawumthwalo emabandleni, bawumthwalo emabhrentshini. Abazalwane labo baletha ukwahlukana nokuxabana, kodwa uNkulunkulu uzobajezisa ngathi leli zwi lingaphumela ngaphandle elishunyayelwe abapostoli. Mina ngihamba phezu kwamazwi abapostoli. Into abantu abayizondayo bazalwane, ingako abantu baloba, bafuna ukunisusa eBhayibhelini ukuze iqiniso ningalitholi. Angikhulumi ispeech la, angibhali speech, ngikhuluma izwi likaNkulunkulu. Abanye bayele ebandleni bazotshela ukuthi uvula amavesi amaningi, okusho ukuthi bafuna ipishi. Abantu abanjalo abamkhonzi uNkulunkulu, bazokhipha isithukuthezi. Kwathi 36 uJoseph wathiwa ngabapostoli uBarnaba, okungukuthi ngokuhunyushwa indodana yenduduzo, umLevi waseKhupro ngokuzalwa, enensimu, wathengisa ngayo, waletha imali, wayibeka ngasezinyaweni zabapostoli. Amen bazalwane. Ibandla labakholwayo ebahlanganyela konke. Ku-chapter 5 verse 1, u-Ananiya noSafira, ibandla, isixuku sabakholwayo. Kepha indoda ethile igama layo lingu-Ananiya, inoSafira umkayo, yathengisa ngendawo. 2 Yagodla ingxenye yemali nomkayo ekwazi, yaletha ingxenye ethile, yayibeka ngasezinyaweni zabapostoli. Izenzo chapter 5, sisuka lapha ku-4 egcineni. Izenzo chapter 5 ithi le ndoda yathengisa ngeyayo indawo. Kangakanani uziphi imali yabazalwane? Uzofa. Eyayo le ndawo lo mzalwane ayithengisa, kodwa wavumelana nomkakhe, bagodla ingxenye yenye imali. Verse 3 Wayesethi uPetro, Ananiya, kungani ukuba uSathane agcwalise inhliziyo yakho? Ananiya, kungani uSathane bazalwane agcwalise inhliziyo zenu? Niqamba amanga, nithi nenzela inkonzo uNkulunkulu, kanti niqola abantu. Wayeninganamahloni maselandini. Wayesethi uPetro, Ananiya, kungani ukuba uSathane agcwalise inhliziyo yakho, uqambe amanga womoya ongcwele, ugodle ingxenye yemali yezwe? Eyakhe le ndawo ayithengisa u-Ananiya. Wayephakathi kwesixuku esabakholwayo ebekhona uma bethi bazohlanganyela yonke into. Manje useyitholile imali, ugodla ingxenye yemali. Ngithi noma i-10 rand utshontshe ebandleni, nina eniphatha imali, nizofa. Uzokushaya uNkulunkulu ngesifo esingapheli. Uzokushaya futhi uNkulunkulu ngalesifo esibuhlungu. Khona lesifo esibuhlungu lapha ngizofunda esithi uyosebenzela isikhwama esibhobokile. Njalo uyiphatha imali, kodwa uhluleke nokuthenga igesi, uhluleke ukuthenga isaka lempuphu, uhluleke ukuthenga ishukela, iphele nje. Sebenzela isikhwama esibhobokile. Utshele abantu, yazi bengine-1000 iphelile, kodwa awunampuphu. Shaya uNkulunkulu. Uphelelwa usidakelwa imoto endleleni, kodwa ubuyiphethe imali, uyithele ipetroli iphume la endleleni, uNkulunkulu ayikhiphe. Stake ngokutshontshela abantu abazalwane imali egameni lenkosi uJesu. Uthi verse 4, lisekhona belingesile lakho na? Selithengisiwe. Belingekho emandleni akho. Ngamanye amagama bowungavele uhlale nemali yakho. Why uyisefa kangakanani umzalwane azotshontsha imali yabazalwane? Bloody thief. Lisekhona, belingesilo elakho na? Selithengisiwe, belingekho emandleni akho na? Uyibekeleni leyo nto enhliziyweni yakho? Uvesi 4, awuqambanga amanga kubantu, kepha uNkulunkulu. Zimbili lezi zinto ezifakazelana ezenza u-Ananiya. One, uqamba amanga kuMoya oyiNgcwele. Two, uqamba amanga kuNkulunkulu. Leviticus chapter 19 verse 11. Aniyikweba, ningakhohlisani, ningaqamba amanga, ningaphathi igama likaNkulunkulu uze ngeze uze ulihlambalaze. Verse 5. Kuthe u-Ananiya ezwa lawo mazwi, wawa phansi wafa. Awufa na umzalwane ngaphakathi ufe. Wafa. Verse wafa, ukwesaba okukhulu kwehlela lo bonke abezwa lokho. Emzalwane, mawuthi uhlakaniphile, mesaba uNkulunkulu. Do away with your thieving plans. Isikhathi sisesekhona, phenduka mzalwane. Kuthe u-Ananiya ezwa lawo mazwi, wawa phansi wafa. Ukwesaba okukhulu kwehlela bonke abezwa lokho. 6 Izinsizwa zasuka zamsongolezela, zamkhiphela phandle, zambela. 7 Kwathi emva kwesikhathi esingaba ngamahora 3 bangena nomkakhe engakwazi okwenzakeleyo. 8 UPetru wayesathatha ethi, ngitshele ukuba izwe nilithengise ngokungaka na? Wathi, yebo, ngokungaka. 9 Kepha uPetru wathi kuye, kungani ukuba nivumelane ngokulinga umoya wenkosi na? Bheka, izinyawo zabambela indoda yakho zisemnyango, nawe bazakukukhiphela ngaphandle. Verse 10. Wayesewa phansi masinyane ngasezinyaweni zakhe, wafa. Izinsizwa zangena zamfumana efile, zamkhiphela phandle, zambela ngasendodeni yakhe. Verse 11. Wesaba okukhulu kwehlela ibandla lonke nabo bonke abezwa lokho. Babukele nabazalwane abazenza ngathi bahlakaniphile, but bangamakholwa. Ayazi makwenza umuntu ongakholwa, shem, uNkulunkulu uyamzwela ukuthi uhlakaniphile. Kodwa makwenza umzalwane owazi incwadi ethi kuqala kokuhlakanipha kungemesaba uJehova, uzowebela abazalwane, ucabanga ukuthi uhlakaniphile. Xwaya mzalwane, iBhayibheli lithi ukwesaba okukhulu kwalehlela ibandla lonke nabo bonke abezwa lokho. Okokugcina, 1 Corinthians chapter 6 verse 10. 1 Corinthians chapter 6 verse 10. Amasela nabahahayo nazithuki nabaphangi abayikulidla ifa lombuso kaNkulunkulu. Ngaphinda, abahalela iBhayibheli lithi ungafisi into kamakhelwane wakho, abafisa imali zabazalwane, namasela nazithuka, abathuka abazalwane babathukela imali yabo, nabaphangi abayikulidla ifa lombuso kaNkulunkulu. 1 Corinthians chapter 6 kuverse 10. Umusa weNkosi ube nani. Amen.